Televidentenan un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta atrobe for di Boneiru. Manera nos a anunsiá nos a dediká e siman aki nos programashon pa kompartí ku isla di Boneiru no solamente e selebrashon di Dia di Boneiru pero tambe algun sirkunstansia ku tin di haber ku e desaroyo di isla di Boneiru. Tin opinionnan dividí, tin hende ku ta masha kontentu ku e kambio ku Boneiru a duna despues di dies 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 i tin un otro un sektor di komunidat ku ke bai inkluso den e estilo bieu pa nos papiel den bon papiamentu. Tin e organisashon Nos Ke Boneiru Bèk, tin diferente persona ku ta manifestá opinionnan algun di akuerdo, algun no di akuerdo, pero en todo kaso nos ta sigui fula e opinion di hende ku kisas a biba e desaroyo di e Boneiru di antes i ta bibando e situashon aktual. Ken mas indiká ku un persona ku den pasado tabata ser konsiderá komo e dunadó di trabou mas grandi despues di gobièrnu na Boneiru, un persona ku a invertí hopi tempu, hopi energia i hopi rekurso den e desaroyo turístiko di Boneiru di añanan di entonces, tambe den diferente sektor komersial, industrial, ku señor Hugo Gerharts. Nos ta kombersando ku señor Gerharts pa kompartí kuné un tiki di su eksperiencia di e Boneiru di antes i un tiki su opinion di loke ta Boneiru awendia. Señor Gerharts, Bon nochi, bon bini y un danki masha especial pa concede nos e rato aki pa conversa. Un placer di mira señor Gerards bek. Bon nochi, no. Mi ta spera mi por contesta tur pregunta cu bo tin, ok? Ay no, e ta, e ta, e ta un conversacion ameno loke nos ke hiba. Primeramente, nos tabata conversando ora y prome cu cuminsa e entrevista, no tin opinion di politica, pero A surgi un pregunta, Señor Gerards nunca a drenta den politica, no? No, nunca mi a drenta. Mi papa si a drenta. Eigenlijk mi papa a drenta pasobra e Bonerianonan a atake, aunke ta Hulandes e ta, ma kamba nan ta nan ta bisa, a puntra pa drenta politica, pa ami nunca mi a drenta, no. Ni ta tin participacion ningun tipo di actividad pro politica? No, mi tin mi opinion si, y Mi a proba di keda neutral, pero mi tin mi pensamentu i preferibel mi no ta drenta den politica tampoco. Claro, claro. Awo tambe ta mucho bieu tambe, no? Señor Gerards, conta nos un tiki di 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 e desaroyo, laga nos, pa prome cu nos cuminsa papia di e Boneiru djawe, e Boneiru di entonces. Señor Gerards a contribui grandemente cu desaroyo di industria turistico. Con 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 señor Gerards ta mira e e e Boneiru di antes y e Boneiru djawo comparativamente pa loke ta trata e vision turistico? Mi ta kere Boneiru su futuro turistico ta hopi bon, so long cu gobierno ta haña un poco mas cen, TCB tambe ta haña mas cen pa promove turismo pasobra e placa cu nan ta hañando ta masha poco mes. Antes no ora mi a caba kita school na Jamaica mi a studia na Jamaica mi a traha pa KLM na na Kòrsou mi tabata campeon di tennis e tempo ei anto ora mi a bini Boneiru ku bini sinku aña Boneiru ta ketu ketu no ta tin nada di hasi anto komo yongeman mi a disidí mester hasi algu anto mi a proba di promové turismo for di prinsipio i Mi a gasta masha hopi plaka mes di pa promove turismo pasobra ofisina di turismo ta tin esei. Ta tambe mes tabata gastando plaka pa trese turismo aki na Boneiru. I mi ta kere ku e prinsipio ku mi a hasi mi a logra pasobra awendia nos tin KLM ta bini masha hopi bia tambe mes a trese KLM. Esei mi kere a puntra pero ta señor Gerards a bin ku inisiativa pa trese KLM. Kon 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 bo a logra señor Gerards konvensé un kompania ku independientemente ku ta hopi tempu pasá pero ku nan ta tin vishon pa kuminsá bula Boneiru? Bon, manera bo sa mi papa ta esun ku a kuminsá ku KLM na aña 36. Pero ora mi a bini aki, mi a proba konstantemente pa trese KLM aki, pero hendenan di KLM na Hulanda nan no ta ke skucha mi. Mi tabata masha bon amigu di presidente di KLM mes, pero e tampoko. Komo presidente e por hasi nada pasobra tin un board. Anto mi yu Larry tabata traha na KLM na Hulanda. Anto mi a puntra Larry ta ken ta esunnan ku mi mester skibi pa prueba di konvensé nan ku nan mester bula Boneiru. Anto Larry duna mi Kuat, seis nòmber di seis visepresidente di di KLM, a mi skibi nan kada un un karta apart. Apart. Anto mi diferente babia mi a bai bishitá ofisina di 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 KLM na na Hulanda, anto prinsipio kada bia mi ta haña negativo negativo. Por fin di repente mi a haña un un yamada di meneer bayna mi a lubida su nomber un di un di hendenan pa mi bini Hulanda pa papia anto mi kere one to one nos ta papia ora mi yega nan pone mi sinta den sala hunto ku seis vice presidentenan anto Mi na drill mi pa ongeveer tres ora largo pa tur sort di kos paso e tempo ei met tur respect Kòrsou tabata kontra KLM bin Boneiru hopi hende tabata kontra anto anto mi a proba di papia na manera nos a bisa manera brugman papia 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 anto derepente nan a bisa mi. Ok, si si nos bini, bo por handle nos? Bo bisa aktualmente no, mi no mi no tin ekipo, pero bo bisa mi bo ta bini, anto ami ta zorg pa tin ekipo. Ke men señor Gerard e tempo ei no ta tin e struktura pa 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 Nada, nada, mi no tin struktura, nada, nada. Op een gegeven blik ora nan a bisa ok, nos ta bai hasi un prueba di un vuelo pa siman. Pero bo mester tin ekipo si. Ora bo bai bak Boneiru ma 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 pasobra ta e tempu tabata kortiku den un luna i mei nan Un luna i mei pa regla tur kos? Si, anto e ora ei mi a kontakta un supplier di di ekipo na na Miami, anto mi a kumpra e ekiponan mas mihó pa second hand. Anto mi zorg pa nan ta aki na tempo, anto asina nos a logra pa e prome avion bon. Ki aña nos a papia no señor Gerard? Kon? Ki aña, ki aña esei ta? Esaki ta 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 26 aña pasá, 26, 26, si. 26 aña pasá. Si, prome avion. Anto bon, despues automaticamente ora nan mira ku ku E kos ta bayendo bon pa Boneiru pasobra Hulanda. Ta tin, ta tin algun eksigensia, por ehèmpel, ku mester a garantisá tantu stul òf kos? No. Solamente mester zòrg pa, si, pa pa proba di promové Boneiru. Bon, e tempu e ofisina di turismo no ta tin sèn, enton ami mes a gasta basta plaka personal i di kompania. pa promove Boneiru. Anto e tempo ei tabata nos no ta tin fuel tampoco pa pa yena e avionnan. So e avion tabata bini un combinacion di ku Kòrsou. Ta bini di Hulanda pa Boneiru sigui bai Kòrsou anto einan ta fuel bai bak esei a sigui pa pa anto ora kos a kuminsá bai bon a bira di dos despues a bira mas. Manera bo ta mira awor ku nos tin seis vuelo pa siman di kual tres Amsterdam, Boneiru, Aruba, Amsterdam, tres vuelo Amsterdam, Aruba, Boneiru, Amsterdam. Pa hende nunka kere pero Boneiru ta produsí mas pasahero di di Europa ku Aruba mes, ku KLM. Ademas nos a nos a mira tambe ku aparte KLM Arca a kuminsá tambe, Arca tambe ta kuater bia pa siman ta bai bira awor. So nos a prueba nos a prueba ku Boneiru ta un destinashon manera Ma papia di ku Boneiru lo por bira destenshon, pero en prinsipio nan tabata masha kontra mes, masha ta ta masha mi haña masha hopi hende tabata kontra e idea pa trese KLM Boneiru. Den den mi sala bo ta mira un portret di e prome avion ku a lanta bo ta ora bo ta bo ta mustra Ok, ok, ok. Señor Gerard, a bin un kombinashon ku e e desaroyo di akomodashon tabata un dje empresanan ku señor Gerard a desaroyá. Esei tabata promé òf despues di di KLM? Ke men e hotelnan, mi ta kòrda Sunset Beach Sí, sí, Sunset Beach. ku a ku a kima algun tempu pasá, diferente akomodashon un tiki mas chikitu. Esei a bin a konsekuensia di di KLM òf e tabata promé? No, mi ami no tabata envolví ku den Sunset Beach, e tempu ta yama Hotel Bonaire. Hotel Bonaire, eksakto. Despues a yama despues Bonaire Beach Hotel, despues a bira Sunset Beach. Eksakto. So ami no Ami no tabata envolví den hotel atol. Mi ta tin algun apartement mi ta apartement mi ta hür, un casito mi ta hür, pero pero mi a kere semper ku Boneiru ta un diving paradise. Esei esei a wòrdu pruebá tambe ku nos ta un di e mihó destinashon awor di mundu. Como diving paradise no solamente pa europeanonan tambe americanonan tambe so tur e palabranan cu bo a bisa e tempo ey a sali bo sa. Si, si e tabata un vision. Un vision cu cu Un fundeshi. Ma papia papia te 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 nan kere mi anto mi kiko mi a bisa a sali berdad no. Ya ya ya. E desaroyo di di industria di turismo na Boneiru den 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 e tempo ku señor Gerard a a a eksperimentá e partisipashon direkto den turismo te den momento ku señor Gerard algun aña pasá a bandoná Boneiru pa un tempu a bai for Boneiru e el a el a kana di akuerdo ku e vishon ku señor Gerard ta tin òf E no a duna e fruta ku bo a ferwagt. Sí, sí, ma op een gegeven moment ora mi a bandoná Bonaire pasobra e kuenta di Sunset Beach, mi a para garant pa e e hotel pa fia un miyon i mei florin e tempu ei, anto despues nan a kòrta mi garganta, un storia spesial. Pero nan a lubida ku nan ta ke mata mi, pero nan a lubida ku mi ta tin 345 empleado ta traha pa mi, no. Pero e ora e foundation a wòrdu pone kaba i danki Dios mi yu hòmber Larry a take over, anto e handling di avion di KLM e ta hasi hopi bon trabou tambe aki na Bonaire pa KLM i pa Boneiru. So e cos a sigui. Awor a mi edad, la recita a sigui no. Ya, ya, e herencia ta ei, e herencia ta ei. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon! Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profesionalismo i respet. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon? Na Weto number seis. Na bon preis. E kas di biba bon. Boneiru tin hopi kos dushi pa disfrutá, pero e kos di mas dushi ta su kuminda. Un dushi plato krioyo den e mihó ambiente boneriano na E Terras, situá hopi séntriko i ku un menú variá, nos ta invitá bo pa pasa na E Terras i disfrutá un dushi karkó òf un kabrito stobá estilo netamente boneriano na E Terras. Disfrutá di bo estadia na Boneiru bishitando Ted de Laster, un lugá bunita ku Hearst Car Rental. Reservá bo auto i probechá di nos flota nobo nobo, ku un model pa kada nesesidat, un preis rasonabel i e servisio mas efisiente i responsabel. No hasi wega ku bo auto na Boneiru. Renta sabí, renta Hearst i gosa sigur. Zeezeg, Un tradishon kulinario di hopi aña awendia ta keda vigente na Boneiru. E restorant di tur tempu, ku platonan ekskisito di laman, krioyo òf internashonal i un ubikashon úniko den su terras aire liber òf ku su salon full airco i un bista impreshonante. Un atenshon ekselente ta hasi di Zeezeg un lugá di bishita obligatorio na Boneiru, e lugá di tradishon. Zeezeg. Si bo ke purba realmente kiko Boneiru tin pa ofresé, The Lizard Inn. Sí, paso ora bo yega Boneiru e palabra relax tin un nifikashon diferente. Lizard Inn. Un hotel konfortabel, amplio, serka di tur kaminda i e tarifa mas ekonómiko. Atenshon personal di su doño René ta hasi bo sinti na kas. Koffie den bo kamber, ya sea single of apartamentonan full ekipá, ta pa kortesia di kas. E ta hasi bo estadia na Boneiru un eksperiensia úniko. Lizard Inn, bo kas na Boneiru. Boneiru a eksperimentá kambionan masha masha positivo den e desaroyo di su produkto turístiko. Tourism Corporation Bonaire ke invitá bo pa bin será konosí ku e Boneiru nobo. Bin será konosí ku e enkanto ku Boneiru tin no solamente di su naturalesa, pero di tur e desaroyonan ku nos ta realisando pa asina ofresé na nos turistanan tantu djafó komo di nos regio un destinashon prime. Tourism Corporation Bonaire trahando tur dia pa desaroyá aun mas e produkto turístiko Boneiru. Renta Fun tin no solamente un kolekshon grandi di vehíkulonan pa alkiler, pa hür, pa rent, manera bo ke yam'ele, pero ademas tin un kantidat di motorcycle, spesialmente Harley Davidson, ku ta e mashin ku hopi hende gusta. Pero nos tin ademas un kantidat di posibilidatnan pa grupo, pa tur, si bo ta bin ku un tur Boneiru, Tuma kontakto ku nos, nos ta sòru pa e transporte, pa buska bo na aeropuerto, pa hiba bo rònt Boneiru i sera konosí ku e lugarnan di mas bunita. Nos tin tur e transporte nesesario, pick-up, etcetera, etcetera, i nos ta bai kuminsá ku algun tur, pasobra nos a kaba di risibí e vehíkulonan ku bosan ta mira riba pantaya, Yamaha bunita i ademas ekipá pa bosan por bishitá rònt Boneiru. Ke men si bosnan tin un grupo pa bishitá Boneiru, No lubidá tuma kontakto ku nos na Rentafund i hasi di bo estadia na Boneiru no solamente unu dushi pero unu fun paso nos tin pa bo hopi fun pa kompartí ku bo. Maduro i Curiel's Bank Bonaire, 55 aña di servisio i kompromiso ku pueblo di Boneiru. Boneiru a selebrá su dia Orguyoso di ta un pueblo ku ta traha i ta progresá i huntu kuné Maduro i Curiel's Bank Bonaire ta selebrá Dia di Boneiru. I nos ta sigui ku mas na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, e mihó choice, e mihó deal pa e mihó auto. No lubidá ku Auto City tin e mihó opshon ora di kumpra un auto nobo. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, e lugá ideal pa hasi kompras den e mihó ambiente tantu na Piscadera komo Mahai. I na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial ku mas di 30 aña durando servisio den e momentonan difísil, den e momentonan di doló i ku 30 aña di profesionalismo i rèspèt pasobra manera semper nos ta bisa nos tin ku laga nos kos bon reglá ora ku e momento final yega. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Agensia Funeraria El Señorial ku ta duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. I na nomber tambe di Bon Preis Appliances aya na Weto number seis nos tin un infinidat di kosnan bunita. Awe nos ta. for di Boneiru, pero tòg nos ta rekomendá bo pa pasa ayá na Bon Preis pasobra mi sa ku nos amigo Thompson tin un kantidat di kosnan bunita. Yamer ku nos no por a bin Boneiru ku un di nan pa nos mustra bo, pero nos ta rekomendá bo bai serka Thompson ayá na Bon Preis Appliances na Weto number seis i bis'ele ku nos a manda bo pa e mustra bo kuantu kos bunita e tin pa asina hasi bo bida mas fásil, pa hasi bo bida mas dushi. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra semper ta un bon momento pa chill den Sambil. Shoran si nos a sinti falta e dianan aki ta hustamente di Sambil, pasobra nos a kustumbrá di pasa semper na Sambil pa chill, pa kompartí ku nos amigonan, pa un sita, pa topa kualke hende konosí òf simplemente pa dal un kafesito, pa dal un bon plato delisioso den kualke di e restorantnan di Sambil òf simplemente den e food court òf pa kompartí kualke dje eventonan ku Sambil tin kada siman pa nos paso nan tin un tim kompleto pa organisá un itinerario. Nos ta rekomendá bo bishitá e Facebook page di Sambil i chèk kiko tur tin prepará pa e dianan aki pasobra semper ta un bon momento pa chill den Sambil. E manera con awendia e desaroyo di turismo ta comportando, loke nos ta, loke nos ta confrontando awendia, e e limitacionnan por ehempel cu Boneiru tin pa trece hende for di becindario pa un conexion aereo cu kisas no ta loke Boneiru tin mester. Señor Gerard, no ta kere cu tabata momento cu ya kisas Boneiru por ta tin un liña aereo propio, mas ku ta chikitu, pasobra awor ei poko dia pasá ku e asuntu di e horkan lamentabel ku a asotá San Martin, Boneiru i Kòrsou a sirbi komo e lugá pa bin trese tur e avionnan di islanan masha chikitu di henter nos besindario di Karibe ku tin nan propio komunikashon aereo pa chikitu ku nan ta. No tabata tempu kaba ku Boneiru lo mester ta tin su liña? Mi ta probando sa ke hopi aña kaba pero M'a proba mes pa KLM ha interes pa KLM no ta ke stroba Insel Air p'esei KLM a keda leu pero ami ta probando ainda mi ta probando eigenlijk mas ku duna advis pa nan Larry mes i kualke hende ku ke skucha mi pasobra ami ta kere ku Boneiru mester su mes airline si pasobra Nos a nos a por a laga na kaya masha duro mes y danki Dios nos tin KLM cu Arca di di Europa y nos tin United cu Delta di ta bini for di di Merca pero tur e conexionnan di di cu ta bini via Corsou of Aruba di Zuid America cu unda cu ta nan nan por bini pasobra ami ta corda e tempo E tempo unico cosa cu mi a promove tambe tabata Brazil. Ami ta e persoon cu a trece un poco charter di Brazil di pa Boneiru directamente. Brazil a cuminsa cana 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 Braziliano ta gusta Boneiru. Interesa no? Nan tabata interesa. Nan ta gusta Boneiru. Pero pero awor awor e cosa a cay un poco trobe pasobra un tin conexion. Nan ta yega Curaçao of nan ta yega Aruba nan por bini Boneiru. So Boneiru mester un airline di su mes. Ma si ta chikito mes, pero mi a tende si ku tin plannan di diferente hende ku ku ke kuminsa un airline na Boneiru i bo a spera ku e ta bai sosode prome ku aña kaba si. Ya, ya, ya. E ta nesesario, e ta nesesario pasobra sin duda independientemente ku nos tur ta spera ku Insel Air por regla su asuntunan i ku por kuminsá Nos tambe ta spera, si, si. Sí, sí. Pero en todo caso un isla cu un vision turistico propio mi ta kere cu mester tin su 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 manera di por dicidi riba con nan ta handle su vuelonan pa chikito cu e por ta un compania cu por afford loke Boneiru tin mester. Awendia señor Gerard e cantidad di camber di hotel etcetera e ta e ta e ta klòp ku loke nos tin mester? E ta subiendo y tin plannan pa diferente hotel tambe den cu ta biniendo, no? Awor mes tin un hotel caminda Sunset Beach tabata, tin un hotel cu en combinacion cu Tui cu nan kier traha hotel ahí banda. So poco poco ta bini ta bini mas hotel, asina nos por haya mas turista paso na un cierto momento si KLM cu Arco ta bini nos bisa dies biaha hunto pa siman plus Delta cu United tin biaha hotelnan ta yena pero ainda tin lugar pero mi ta kere e cos principal ta tambe cu oficina di turismo TCB mester por haya poco mas placa pa promove Boneiru pasobra Ke mi a comprende mi a comprende ta 1.7 miyon dòler so nan tin pa aña, ta nada. Kompará ku kiko Kòrsou tin, ku Aruba tin, Boneiru mester por por lo menos 10 miyon dòler pa aña, por lo menos pa promové e isla. Awor e kambio despues ku ku despues dies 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 laga nos bisa asina Hulanda no a no a mira esei komo komo un nesesidat? Hulanda a mira pero esei tambe ami ta kere ku nos gobierno nos gobiernonan pasobra kada bia Sí nos gobiernonan pasobra nos no ta papiando di un partido of un gobierno E maneho en general di tur e gobiernonan si. P'esei ami ke mira un biano ku lo ta bini un poko pas pa nos tin un gobierno stabil pasobra ta kada bia ta otro kambio anto nan mester bai negosia ku Hulanda pa pa yuda pasobra Hulanda lo por yuda ata mester nos kamindanan di nos kaminda ta teribel mi sa pasa riba nos kaminda. Hulanda a yuda hopi, pero Hulanda lo por yuda mas. Awor mes bo ta mira kiko ta sosediendo na Isla Riba. Masha hopi plaka Isla Riba, Hulanda ta bay yuda awor ku Isla Riba nan. Pakiko no Boneiru, no? Pakiko no Boneiru tambe, no? Dus. Falta negociador, señor Gerrit? Un bon negociador pa bay sinta cu Hulanda? Kisas falta hende cu. Ami, mi haya mucha edad, pero ami tabata, den mi papiamento, cu mi papia cu hende, mi ta papia overtuigd, pasobra ora nan bini cu un cos cu nan negativo contra mi, mi tin un palabra positivo atrobe, y asina mi a logra hopi cos den mi bida, no. Pasobra e principio di turismo, mi ta mi ta corda bon no, tempo di di Nicky Trump tabata na bida ainda, ta tin ta tin un convencion di di asta na American Society of Travel Agents na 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 Canada, na Toronto mi ta kere ta ta, anto Boneiru ta disi den manera kustumber ta ami laga traha 5000 stickers di Boneiru with love Boneiru ku un flor un flor un ros den dje. Anto mi a invitá Nicky pa bai huntu ku mi riba mi gastu nos a bai Canada. Anto nos no ta tin bus nos a walk the floor nos a bisa nos a kana ku un anto tur hende sa topa nos a nos a nos a pidi permit nos pa pega. Despues di un luna, un dia i mei, mayoria hende ta kende e kos aki. Anto hopi hende ta puntra mi, unda Boneiru ta? Mi bisa, nos ta serka di Kòrsou. Nos konosé. Nos nos ta serka di Venezuela. Nos konosé. Ora mi bisa nos ta serka di Aruba, ora si tur hende ta sa, no? Pero asina asina nos a cuminsa di promove Boneiru pasobra na principio e hendenan no tabata conoce mes cu ta tin un isla ta yama Boneiru. Ya, ya, ya. E ta un e ta un experiencia di hopi tempo, e ta un experiencia cu pa pa e historia cu señor Gerard ta contando di hopi aña pasa, ta un historia cu te ainda cu tur reserva claro, awendia e e maravilla di internet a pone cu tin mas facilidad di comunicacion, mas facilidad pa explora Unda nos ke biaha i por lo tanto nos ta bai topa Kòrsou, nos ta bai topa Boneiru, nos ta bai topa Aruba. Pero den pasado, te poko tempu pasá, i mi sa ku ainda, aun teniendo e bentaha di un internet, hopi hende no sa unda Tempu Kòrsou bieu ku no Aruba. tin kos Sí, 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 sí. Pero Aruba a sa di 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 promové nan nan produkto turístiko di un manera ku di for di hopi tempu tur hende sa unda Aruba ta keda. Mi no sa unda e sekreto ta. Mi no sa si ta cuestion di. No, p'esei, aunke mi no ta tin, mi no tabata envolvi den hotel, Un idea m'a haña, mi ta m'a bisa ta Aruba tin AHATA. Exacto. Anto m'a bini ku inisiativa, nos tin ku lanta un asosiashon di hotel tambe na Boneiru. Anto m'a tuma kontakto huntu ku Paul Maduro, bo konosé Paul Maduro di antes di Divi di Flamingo? M'a tuma kontakto ku Aruba, anto m'a puntra nan, boso por bin Boneiru bin splika nos Kiko AHATA ta? Nan a bin splika nos, asina nos a lanta Bonhata ku nos tin awor, pasobra e kombinashon ku nos tur ta huntu, asina bo ta logra. Si bo ta bringa otro, bo no logra, no? Si, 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 si. Señor Gerard, kisa un pregunta ku mi ta tin For di inicio, cu a lag'é pa despues di e conversacion a bay den e direccion di turismo como tal. Pero un pregunta, hopi aña pasa, cu 25 aña segun señor Gerard a bisa a bini Boneiru, ke a trece bo Boneiru? Ke a hala bo atencion di bisa mi ta bay Boneiru? Mi papa, pasobra, kòrda bon, mi mester a bay Hulanda. Anto guera cuminsa. Mi tabata geboek pa bay Hulanda na juli, anto Alemania a drenta Hulanda na mei, no? Anto mi papa cu mama divorcia, anto mi papa ta kier duna mi un bon educacion, anto e a busca, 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 anto a haya sa cu na Jamaica ta tin un bon boarding school, kostschool, caminda. Papiando cu e director di di Shell na Aruba, Meriwether, a dicidi pa manda mi Jamaica. Y mi a bay mi so, mi ta por papia ingles mes, mi a bay mi so riba riba avion di KLM, e tempo e ta avion di diesdos pasahero, anto. Nan era saca mi for di Jamaica trobe pasobra nan a kere mi ta mi ta aleman no pero pero ai mi a siña anto ai mi a siña aparte di mi a siña basta bon pasobra mi tur mi diplomanan tabata di University of Cambridge e tempo ei anto mi a siña hopi deporte onda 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 entre otro tennis no anto. Ora mi bini mi a caba di mi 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 estudio mi a bini Kòrsou anto mi no ta ke traha traha na Boneiru ainda pasobra mi mi sa mi futuro ta mester bini mester bini Boneiru pero komo mi tabata kampion jeugd kampion kaba di Jamaica mi a partisipa den e E kampeonato di Kòrsou, mi a gana masha hopi kampeonato ei banda. I Open Motel tambe a gana mi diferente bia, pero asina mi a logra hopi te dia mi a KLM ta ke manda mi Mexico, pasobra mi por papia un poko spañó no. Anto nan ta ke KLM ta ke manda mi Mexico, mi a bisa mi papa, mi bisa ah ah, dat gebeurt niet. Anto e ora ei. Ta bira tempu mi papa bisa awor si bo tin bin Boneiru pasobra tòg bo tin ku siña kiko mi a kuinsa. Asina mi a bini Boneiru ku 25 aña anto Boneiru tabata laf laf e tempu. Un di e promé kos ku mi a hasi mi a traha un bioskop Cine Carib. Despues mi a traha discoteca e wowo cu a bira masha famoso. E wowo, ken no ta corda e wowo di e generacionnan di antes e wowo tabata. Esa tur mi a traha pa trece bida na Boneiru bo sa. Y asina mi a promove Boneiru den tur soort di moda mi gasta masha hopi plata. Un di cosa tambe mi a promove Boneiru ta trece barco di turismo. Den november awo ta bira cincuenta aña pasa cu e prome barco di turismo grandi. Bergensfjord a bin Boneiru, no? Anto esei tambe mi tabata, aparte di KLM, mi tabata bayendo pafó pa buska e e kompania di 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 cruise shipsnan pa bin Boneiru. Anto ora mi a logra pa haña, mi a papia ku e e doñonan di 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 Bergensfjord, esei tempu ta yama Norwegian American Lines. Anto mi a bai New York hunto ku Nicky Trump ku meneer Morcos ku tabata tabata gobernador di Boneiru, gezaghebber di Boneiru. Anto ai atrobe nos a papia papia papia. Anto nos nan a bisa mi op na cierto momento, ok nos a haci un prueba, pero un pregunta, bo tin bo tin bus? Mi si no, mi no tin bus, pasobra mi mi a haci mi estudio si cu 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 ora barco turismo bini Boneiru ta ta e toersnan cu ta bini na bordo ta ta placa pa nan. Mi a bisa no, no, pero si boso a bisa mi Ku boso ta bini Boneiru definitif, anto ami ta sòru pa tin bus. Oke, nan a bisa oke, nan kere, nan kere mi pa bini Boneiru full speed, mi a papia ku Amado Felix. Amado Felix, klaro. Mi a papia ku Amado Felix, Amado, ban, ban abo ku nos a bai Venezuela, pasobra tabatin un kompania ta yama Encava, por ta ta ainda. Encava, si. Si, Encava. E konvoi, e konvoinan Encava. Si, Encava. Valencia. So, e ora ei ami a kumpra bus Encava di 28 pasahero, en Amara a kumpra un di 44 pasahero. Anto nos a zòrg pa e busnan tabata na Boneiru promé ku e barku a yega. Asina ku e storia a kuminsá, pasobra Boneiru no ta tin bus, nan lo no bini. Pasobra esei ta nan business, nan business ta. Bende e turnan. Bende e turnan bora. Ma e kos preta nan. Bo ta duna un prijs, bo bisa nan e tempo ei 12 dòler, nan ta bende 24 dòler. Sí, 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 sí. Te ainda, te ainda esei ta ke tu bai un bon negoshi di e barko kruseronan. Señor Gerards, bo a drenta tambe den den industria di auto, Ford. Korekto. Eigenlijk un tambe a drenta promé, mi papa. Ami ainda mi tin un karta, no, ik bo, mi tin un karta di gouverneur van Curaçao tempo ei, 1936, pa pa entrega un Ford Crown Victoria, no, full equipped, pa 935 dollar. Anto fleta mes a kosta mas awo, e tempo ei. Anto mi papa haña e agencia di Ford e tempo ei, nos a sigui kuné te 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 ya te dia mi fin a yega na na negoshi pero nos a traha hopi tempo hopi ku Ford si nos a bou Ford bon danki Dios awo trobe na Boneiru tin un agencia A cuminsa cu Ford awo na Boneiru. Oh, ok, ok, ok. Ackermans Auto Supply ta tin, nan tin Ford awo. Ok. Pero ami semper a cuminsa sigui core cu Ford semper. Mi auto mes ta dieseis aña bieu, pero e ta core bon ainda si. Bo a keda loyal na Ford. Si, si, e ta keda bon, e ta keda bon. Si, si, si. Mi ta corda cu nos a graba un serie, un, un, un documental un biaha nos a tin mester di un auto pa, cu, cu tabata representa un auto diplomatico grandi, Auto mericano manera tabata e costumber visualmente cuando señor Gerards que tin mente fiano su auto di entonces tambe un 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 marquis tambe tempo ya. No ma den den tempo den tempo bieu no me na diferente bia nan nan fia mi auto e mi Ford Crown Victoria Si si si. Pa pa ora presidente di Venezuela yega of cu hende importante di Hulanda yega mi ta corda bon un bia un presidente di mi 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 sa su nomber mas pero Por ta ta Caldera of e otro. Anyhow, mi a fia mi auto, anto nan nan a nan a check tur cos, saca mi radio, daña mi radio, tur cos, pasobra nan ta nan ta tin Security. pa security, Safety. si, no? Pero nan se semper te ami tabata un di poco nan ta tin un auto grandi, no? Ya, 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 ya. Señor Gerard, awendia nos tin nos tin un un concepto di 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 konservashon di Boneiru komo komo un un isla virgen laga nos yam'el asina ke tur bai e plan selebre di hopi aña pasá ku nos no tin fast food restaurant a lo menos no e markanan pasobra hamburger bo ta haña pero kisas no tin kon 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 den bo eksperensia señor Gerard ta pensa ku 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 nos tin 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 mester di adaptashon o modernisá E promocion di turismo of casualmente e secreto di e exito di di Boneiru como isla turistico ta e diferencia cu otro lugarnan? Bon, kiko mi a repará si ku un grupo folklóriko a wòrdu drechá hopi bon. I kiko mi a komprendé tambe dia nos gruponan a bai Cuba nan nan tabata un éksito kompleto. I esaki ta bai ta bai hende bon pero natural semper tin nos a bisa tin lugar pa mehorashon no Sigur sigur no sigur sigur tin lugar pa mehorashon pero. Ami ta kere Boneiru tin tin futuro, e tin no no solamente pasobra tempo mi ta promove Boneiru en principio mi a bai mi a bai Merca un biaha den un reunion pa pa promove turismo tur hende ta papia ku diving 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 ora mi beurt a bini mi tabata ultimo. Anto mi a lanta para mi bisa, Ladies and gentlemen, Boneiru no solamente pa diving, nos tin mucho mas kos. Anto mi nombra tur e otro kos ku nos tin. Hendenan di diving, tur ta mayoria di diving, nan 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 hera kome mi, pero esei atrobe a Pero ta un realidat. A mustra pasobra nos windsurfing ta tremendo bon. Nos tin mucho otro kos na Boneiru ku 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 antes nos no no ta tin tur kos ta basá riba diving no ami mes no ta dive pero mi a promové diving si. Señor Gerard nos ta yegando na final di nos kombersashon mi kier a mi kier a pasa un rato riba e e e trayektoria di di señor Gerard pa loke ta trata e aporte di di no solamente turismo ku sigur tin un tin un tin un gratitut na su luga pa tur loke señor Gerard a hasi pa aporte pa turismo pero e parti komersial e kantidat di di famianan ku a lanta a base di un salario trahando pa un dje kompanianan di di Hugo Gerard den pasado bo ta sinti bo satisfecho ku e labor ku bo a kumpli? Sí, mi ta, mi ta, aunke mi a haña duro, pero mi ta, mi ta, mi ta sinti mi satisfecho. Awor mes tin, tin bia, awor, awor mi ta bai, mi ta ora mi bai supermercado mi ta bai seca cu hende pasobra pa, pa yuda mi pa mi cay no. Pero mi ta topa asina tanto hende ku ta ku a traha pa mi ku òf nan yu a traha pa mi mi ta tur ta rekonosé mi ainda di di tempu bieu nan esei ta duna mi satisfakshon si. Ya, un satisfakshon sigur di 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 a kumpli i señor Gerards a repetí dos tres bia den e kombersashon bai un esla grandi dikon bo ta haña ku ta un esla? Ku señor Gerard a haña un sla grandi. No, pasobra e kestion di Sunset Beach, pa bo informashon, ora nan nan deklará mi bankrupt, fayit, no, tempu ta nan aña shete ocho aña pasá mi a pidi pa Nan a declara mi fayit, mi a pidi pa pa mi haña un afrekening, kiko a wòrdu pagá en kiko no a wòrdu pagá en kiko a wòrdu kobrá. Te awor nan ta tene skondí pa mi. So, frankamente mi ta bisa bo, mi ta bisa na televishon tambe, tin hopi kos korupto a sosodé ku mi ku nan ta ke mata mi, pero nan no nan no a logra, pero hopi kos nan ta. Nan ta gewoon pasobra te awor tin kos hopi mas masha hopi kos skondí no ku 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 pasobra pakiko ami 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 personal i i mi negoshi no por mira kon e afrekening ta di di kiko a wòrdu pagá na tur hende i kiko a wòrdu kobrá di otro banda pasobra mi sa mi sa kaba pasobra un kos mi hasi mi hasi hopi huiswerk no anto mi sa ku hopi kos straño sosodé apesar mi ta probando pa haña e afreking te awor mi no a haña mi a pidi mi a pidi masha hopi bia te te mi a pidi via abogado pa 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 hof van justitie na na Kòrsou pero no Mi ta kere un biaha mas mi ta bai laatste biaha mi ta proba si no mi ta mi ta buska un man di abogado pa paki kos ami so mi ke mi ke clear mi nomber prome ku mi muri no. Ya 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 es decir ku tin tin ainda un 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 step mas ku señor Gerard ke ke hasi. Danki Dios mi salud no ta no ta mucho bon pero mi kabes ta bon si so Selon mi cabeza bon, mi por wanta un poco aña mas. Cu Dios su poder, sigur, sigur. Nan no ta bay lubida mi asina lia, no. Sigur, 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 sigur. Señor Gerard, mi kier agradeci bo inmensamente di a ricibi nos den bo cas, di a conversa cu nos, un entrevista hopi agradabel pa nos tira un bista riba e trabou di un persona cu a duna sin duda un aporte grandi na e desaroyo. komersial, empresarial di Boneiru. Nos kisa a pasa riba djis algun dje tantísimo kosnan ku Hugo Gerards a hasi. Tur eseinan sin konta tur e aporte di organisashonnan ku ku tambe señor Gerard a partisipá, mishonnan pa eksterior, delegashonnan ku el a forma parti di dje i ku awendia kisa di algun manera òf otro ta e fundeshi òf ta forma parti di e fundeshi riba kual e desaroyo no solamente turístiko pero komersial i empresarial di Boneiru ta pará awor aki. Nos ta spera tambe ku tur loke a keda hasi den pasado i ku a sirbi komo eksperiencia, manera semper hende ta bisa, importante no ta si bo ta kai, importante ta ku bo por lanta i sigui bai. Anto diferente kos ku señor Gerard ta hasi den pasado i diferente kos ku ke tu bai esnan ku tin e tarea awendia di kondusí e riendanan di Boneiru, nos ta spera ku nan por hasiel ku seriedat, laga nos mira e potensial di kual señor Gerard a papia tantísimo bia for di inisio di nos kombersashon, e potensial ku Boneiru tin pa su futuro turístiko i ku seriamente por probechá di e elementonan ku tin, e rekursonan ku Boneiru tin i ku ta hasiel un potensial turístiko pa asina no laga e tempu pasa bai por nada i hopi biaha e momento ta kortiku. Nos tin ku probechá di dje i hasiel independientemente ku e tempunan futuro por ta mihó, pero laga nos kuminsá traha for di awe, for di awor aki. Manera nan sa bisa na spañó, no dejes para mañana lo que puedas hacer hoy. Anto un kos importante na e gobierno, e politiconan, e partidonan, laga nos traha ku seriedad, mirando ku temponan ta kambia masha lihe i ku no laga pasa e oportunidad ku kada un di bosan ta haña. E pueblo di Boneiru a konfia den diferente politico ku su voto, no defraudá e pueblo boneriano. Laga nos traha ku madurez i laga nos spera ku nos por mira un kontinuidat i e fruta di loke ta e gestion gubernamental plasmá, pintá den un bunita pintura di un pais eksitoso, di un isla eksitoso òf un pais mi ke men den sentido di entidat Boneiru komo parte di Reino i ku e pueblo boneriano por kosechá e frutanan di boso trabou, boso ta p'esei Nan a scoge bosnan. Señor Gerards, masha masha danki. Un placer, hopi salú. Mi ta contento di bolbe topa señor Gerards. Fuerte, fuerte, manera ta bisa, añanan a pasa, pero ke tu bai ta strong y cu poder di Dios, cu salú sigui compaña bo pa pa sigui conta cu e conseho valioso, pasobra semper e experiencia ashonan ta algo cu bo por cumpre den botica si. Experiencia ta bo mester bibe, bo mester gané pa bo por opina cu propiedad. Un placer Jonan, directamente for di Boneiru, nos ta contento di por acompaña bo trobe den nos programa Bon Nochi Corsou y e invitacion ta pa mañan pa nos bolbe topa otro y bisa otro Bon Nochi Corsou. Feliz anochi.